ค
이 하스테 트리프라오 모장나이 19টা tribe एबा 19 tribes नि लगियो बेंगली दे मणिपुरी रखबाय कदाजा तिरिनि अ कस्टिम सुवो काइनै जिसा बसंरबनि कारमुं चुमुं बायजों सिरिलायखा इ कस्टिम सुनो दैदुलखा Khumpui Cultural Academy ni tangphang ograjok mojangjok Panchali Deborma bai costume su khlairunani gorong borom gonang Bishwajit Deborma Juku tribes ni sirijak abo bai baksa gedalei Bengali tei Manipuri gedalei kai nei jisa bosongrokni kanmung chumung bai jung siniraikha I rangjak ha rangsak ti watsuk mungtei Hinang ni panji Mumbai Karathum Joto Oh Hani Bororok
salgrani sibi salsi chini ha beba phashingo no machangja gobang ma bosong bai jotono jadi kanmung chumung tomung chamung takmung lukmung kokmung beba ratui bebak dok ketam tei reja fisio bo ketam tong thai dai I costume suno tei dul kha Khumpui cultural academy ni tang khangsu Panchali Deborma bai Bishwajit Deborma Korok ni tei dul ma bai no asik nai thoto costume su sing lokha Borok nong kha o costume suni choreographer lo choreograph khainani kereng takhuk Bishwajit Deborma bai kuku Panchali Deborma